Ағбандағы «Локомотив» стадионда имҷілернің 21-ҷі спартакиадазы улуғ сууласта ирткен. Пӱӱл ол Хакасияда имнег кирее тӧстелгеннең 100 чыл толчатханына чарыдылған. Пеер город-аймахтардаң прай 18 команда чыылысхан. Полғанында ла 35-че кізі араласхан. Олар прай тоғыс аймах спорт кӧрімінҷе кӱстерінең сынасханнар. Ол санда баскетбол, волейболҷа, скакалка атығарынҷа, турникте тартынарынҷа паза даа пасхазында. Хай пірезінде, кӧзідімге алза, дартсча устағҷылар аразында арғам ӧрей ирткен. Пу спартакиада чыл сай имҷілер кӱніне чарыдылып иртче. Итсе пӱӱл ол чылдырыл парған. Андағ даа полза, имҷілер пеер ідӧк ле хынып килділер. Спорт прай даа кізілерге туза полча. А имҷілер алнында поларға киректер. Аннаңар спартакиада піс удаа чӧрчебіс, уғаа ӧрінчебіс, мындағ марығлар парчаңда. Медиктер ле нимес, паза тоғынҷылар пістің, хайди тіпчелер, клинический нимес отделениелер, шофёрлар, санитарлар, бухгалтерия даа араласчалар. Ну, кем тоғынча имҷі туразында. Олар прайзы хада мында, ниме, айғасчабыс. Пу марығларның ӧӧн пӧгіні — чонны хазых чуртасха тартчатхан улус сын оңдайда хайди спортнаң нанҷыласча паза физкультуранаң хайди айғасча кӧзіт пирерге. Спорт ачығында командалар пір саңай аймах кӧрімнерде марығласханнар. Пу спартакиадада чыл сай ӧткін араласчалар Ағбандағы табырах имнег полызиин пирҷең службаның имҷілері. Полған на учреждениенің араласчылары постың командазы ӱчӱн хазыр кӱрес апарчалар. Алнынзар сых парыбызарға кӱстенчелер. Че улуғ туста пу марығлар оларны аннахластырып піріктірче. Пу мероприятие чахсы, хаҷан піс удур-тӧдір тың кӧріспинчебіс. А пір чыл чыылыс парзабыс, анда прайзын учурапчазың. И пу, име, районның медиктерді, врачтарды давно кӧрбееміс, а пӱӱл прайзын учурап кӧріп алчам. И чахсы, и сағынчабыс, пу именно ӱлӱкӱн чізе спортивный праздник тіпчебіс, аны чыл сай полар, и, име, тастабыс. Марығларға ідӧк культура туразының істінде нинҷе-де орын тӧстелген. Спортзалда командалар баскетболҷа хазыр кӱрес апарғаннар. Чайғы ізіг кӱнде ойын араласчылары тир пурлаанҷа микеннерін салғаннар. Шахмат ойнирға хынчатхан улусха сала алғым орын киліс парған. Мында 15 команда араласхан. Пір ойынға тоғыс тур пирілген. Марығ араласчыларына нинҷе-нинҷе чирде кӱзін сынап кӧрерге киліскен. Ну, мин хайда турник тартындым, футбол ойнаам, эстафета чӱгӱргем, ещё мында волейбол ойнирға тӱстілер. В общем, прай чирде араласчам. Ну, мында таныс медработниктер толдыра, разный больницалардаң, оларнаң хада чоохтасчазың, хайди опытың делимся, кем ниме айғасча анда, хайди тоғыс парча, делдіре чоохтасчабыс. Спартакиаданы чыл сай иртірче имнег киреендегі тоғынҷыларның профсоюзы. Чиңісчі командаларға паза алынҷа кізілерге кубоктар паза аарластығ пічіктер читірілгеннер. Чонны хазых чуртасха тартчатхан улус пу арғам ӧрейде чахсы тынанып, наа кӱс кирініп алған. Антонина Домочакова, Антон Новожилов, хабарларға.